Hai bro, trip kali ini kami berada di Situjuah. Ternyata di sini banyak keindahan alamnya bro. Perjalanan kami kali ini ditemani warga C alias warga kampung sini bro. Ikuti terus perjalanan kami bro. Let's go. Sorry bro, selamat pagi. Pagi ini gua sudah berada di Situjuah Sialang namanya bro. Jadi untuk pagi ini kami memulai aktivitas di alam yang indah. Dan sebelum kita langsung ke spot yang lebih, kami akan diawali aktivitas kami memancing bro. Ya, jadi ada spot mancing. Oke, ini salah satu umpan untuk kita mancing di balong ini bro. Yang akan kita pancing ikannya itu ikan nila bro. Itu beratanya bro. Kita lanjut mancing bro. Bro, kita pakai umpan cacing bro. On! On! Ini ikan pertama gua dapat bro. Lumayan untuk dibakar nanti bro. Jo, kemarin Jo, ikannya besar bro. Hei Jo, mau ambil pula ikan besar nih Jo. Mau ambil ini Jo. Kita kembali menuju spot yang paling bagus, yaitu spot utama di air terjun Sialang. Gimana bro, udah siap? Oke, berangkat Bang Adventure. Control away the pieces that you gave, betray in a way. Often I'm stuck on my back. How could you do this? We've been through this for a while. Once secure, now it's just gone. Hold me not, give me back my mind. My thoughts that you're taking stop me through, yeah. Couldn't I help me judge you out? She gave me a lesson not to go
your space far away until the distance passes its line. It's a new journey, my heart has had enough of pain. Once a fool, now I'm away. Hold me not, give me back my mind, my thoughts that you're taking, stop me to care. Could the night help me shut you out? You gave me a lesson not to go and dive, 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 not to go and dive. But I already tried. Hai bro, yang ini kita sudah ada di lokasi air terjun Sialang. Hari ini hasil mancing tadi bro, kita sudah bawa ke terjun di Bakar. Nih lihat ikannya. Spek kami bawa dari Sialang bro. Orang asli Sialang, Bakar, kami Satria. I'm on my last run. I'm broken and I'm woken up. I'm done. Realize a pattern. No, I can't write no festival ticket. And all the words you speak mean nothing more to me. 'Cause I start over. Setelah kita menikmati alam yang sangat indah, jangan lupa untuk kita selalu bersyukur pada Sang Maha Pencipta, karena kita telah dianugerahkan alam yang sangat indah ini. Nih, makanan favorit kurang, ya teh, karena putih. Putih. Di Bandung mah putih. Ini lamun di Padang teh naon ngaranna ya? Kotai. Oh, lamun di Sunda teh ya putih. Dia lamun cenah di satu Kang. Harum teh ya. Semerbak. Akhirnya yang ditunggu datang juga. Saatnya kita makan-makan bro. I'm gone, so don't run from the truth. Your lies, now I know you played me just like a flute. I still can't believe you had me on a leash, cutting all my teeth with all the lies you bring. 'Cause let's start over now. Rewind. Kita mah daun naon yang ngaranna daun budin. Paint the skies, all because Setelah kita selesai menyantap ikan bakar, dripping lights. Saatnya kita mandi bro. Only you Yuhu. can make me move. You can make me move. Can make me move. ikuti video kami terus di channel